Bapa nande turang ras senina i bas kekelengen Tuhan, sope sidengkehken Kata Dibata, mari radu ras kita ertoto. Terpuji Kam Tuhan, Bapa si ni Surga si mada kegeluhen kami. Igejapken kami maka kegeluhen kami e me kap pemereNdu ras pasu-pasu Tuhan man kami. Seh i bas paksa enda igejapken kami, Tuhan tetap negu-negu ras singkawali kegeluhen kami. Tuhan, ate kami kentisik megiken KataNdu ras erlajar kerna KataNdu. KesahNdu si Badia si pepanken KataNdu bas pusuh kami, segelah ngasup kami ngangkaisa ras ndalankenca bas kegeluhen kami. Ngeranalah Kam, Tuhan, erkelangken kemahenNdu, sebab kami enggo sikap megiken KataNdu. I bas gelar Tuhan Yesus kami ertoto. Amin. Kekelengen Tuhan, Kata Dibata si jadi renungen i bas kesempaten enda ibuat i bas Ketangkasen 3 ayat 10, bagenda Kata Dibata. Erkiteken ijagandu dirindu, tetap ngikutken perentahKu alu saber. E maka kam pe Kujaga gelah terkelin i bas paksa kesusahen. E me kesusahen si nandangi reh ku belang-belang doni enda, guna nguji kerina manusia. Seh i jenda pengogen Kata Tuhan. Bapa nande turang ras senina i bas kekelengen Tuhan, renungen Kata Dibata si seh man banta ibuat i bas Ketangkasen 3 ayat 10. Enda bagin tenah Tuhan Yesus man perpulungen Piladelpia. Lit pitu perpulungen si sehken Yesus tenahNa man bana. Salah sadana e me kap Piladelpia, si terletak i bas daerah Asia Kecil, ntah pe daerah Turki si genduari. Perpulungen enda banci kataken perpulungen si lemah secara manusiawi, tetapi ia setia man Tuhan, janah ipujiken Tuhan ia. Ikataken ndai maka, "Erkiteken ijagandu dirindu tetap ngikutken perentahKu alu saber, e maka kam pe Kujaga gelah terkelin i bas paksa kesusahen." Kekelengen Tuhan tangkas maka kegeluhen perpulungen e, ia tetap njaga dirina guna tetap ngikutken perentah Tuhan, menjaga hidupnya, menjalankan firman Tuhan, ndalanken kai si nisura-suraken Tuhan. Aminna pe mbue perbeben, tapi alu saber ia njagai dirina. Kekelengen Tuhan, tentu enda jadi pengajuk man banta i bas kesempaten enda. Dalani kegeluhenta tahun 2026 enda, perlu nge tetap kita saber nimai padan Tuhan man banta. Kekelengen Tuhan, aminna pe la sieteh uga kegeluhenta i bas tahun enda, tapi tekel kita, penyertaan Tuhan tetap isehken Dibata man banta. Dalanken perentah Tuhan, labo ngatakenca kita bebas i bas penderitaan, tapi i bas ndalanken perentah Tuhan, i je hadir pengkawali Tuhan bas kegeluhenta, penemani Tuhan bas kegeluhenta. Bagi sebuah rumah, rumah enda kadangkala diterpa badai, reh me badai udan, tapi rumah yang kokoh tentu memiliki pondasi yang kuat, tiang-tiang yang kuat, pintu yang kuat, janah kalak si ngianisa pe merasa aman, nyaman, tenang, ras banci beristirahat. Bagem kalak si ngerembakken dirina man Tuhan, si tekun menjaga hidupnya berkenan bagi Tuhan, menjaga dirinya untuk setia melakukan firman Tuhan. Tuhan hadir menyertai, Tuhan hadir melindungi, Tuhan hadir menopang kehidupannya. Bapa nande turang ras senina i bas kekelengen Tuhan, wari enda iajuk kita arah Kata Dibata. Mari tetap sijaga kegeluhenta, sijaga perbahanenta, sue ras sura-sura Tuhan. Mari sope kerehen Tuhan Yesus pedua kaliken. Mari kita kerina erlumba kita, uga njaga dirinta tetap bersih i adep-adepen Tuhan. Terpuji gelar Tuhan arah katana. Mari ras kita ertoto. Toto kita. Terpuji Kam Tuhan, Bapa si ni Surga, Kam kap ulu gegeh kami, Kam kap ulu penampat bas geluh kami. La terligen matandu natap kegeluhen kami, Tuhan si masu-masu kami anak-anakndu. I bas kami ndalani kegeluhen kami i bas tahun 2026 enda. Tegu-tegundu kami, Tuhan, berekenndu gegeh, segelah ola kami celus, berekenndu kami kengasupen, guna tetap setia njagai geluh kami alu saber, nimai kerehen Tuhan Yesus pedua kaliken. Terpuji Kam, Tuhan, arah katandu, i bas gelar Tuhan Yesus kami ertoto. Amin.